Tabuh terakhir, tabuh jalan ke TKP. Ini punya ini. Baru kali mondok. Nah. Patut, patut. Ini malu. Ya, né aja kebeli né, aduk né benyah, aduk. Eh, dia masih isi né gong, né ngawang, kan? Ada dia jadi gong. Lek ni gong. Eh, tut dari gong, tut dari. Mandi kan mana ya? Ini gong. So, pagi sampai jam 10 ya. Di gumi sing ngerti ya. Tut gumi sing Biar sing bisa sing ya. Bang, ya, kan mau menilai yang bisa. Ini tawangan yang bisa. Bang, dari di anu gong. Dari itu tut gumi sing ngerti ya. Oh, pada di negara. Iya, iya, dekat ya. Bentar. Dan ya. Yén kendang telanang silih lho. Tuh, naik lungkung semane. Ya, wah, barang alih ya, butuh. Ini sing anu tengok semana. Telanang pun pas kendang. J28. Itu macam kendang gitu. Buset. J dua. Gedean, gede. Dan 3029. Ini gede, gede, oh. Ini ya, lalu ini jebin. Ini 9,5. Oh, udah latihan ya? Hari ini nah, cuma hari dia ya. Ini lah, ini lah. Ada, ada aja, apa? Bisa ngapa dah dua di dia ya. Weh, weh, gaber. Sampun mirengang gamelan Seka Asti niki sampun puput ainane mangkin benjang malih wali niki. Ingetan mebat.